peth oedd yn fy moyn i cyn mynd i'r brifysgol oedd sut i greu ffrindiau a sut i darganfod ffrindiau o fewn y brifysgol oedd yn debyg i chi. Dwi'n meddwl yn newid anferthol o gweithio, dod o cyflog i fewn a gorfod dal cadw teulu, poeni am bres, poeni am os o'n i'n mynd i ffitio i fewn, os o'n pobl yn mynd i dderbyn fi am pwy o'n i, pobl efo'r un profiadau fi. A just y poen mawr o meddwl os o'n i'n gwneud y peth iawn. So, un elfen da ni'n sylwi ydy pan mae bobl yn dod at brifysgol yn barod. Mae yna lot o poeni. Ydw i wedi dewis y cwrs iawn? Mae hynna'n rhywbeth da ni'n dod drosodd o lot. Ydw i wedi dewis y peth iawn? Dwi wedi gwneud penderfyniad iawn dod i'r brifysgol yma. Wrth bod rhai o'n ffrindiau fi'n mynd i llefydd eraill. Ydw i wedi mynd i'r brifysgol yna oherwydd bod o'n ffrindiau fi'n mynd yna? O ran symud i'r brifysgol a ystyried gwneud ffrindiau ac o'n i'n poeni am dyn hynny, ond dwi'n sicr wedi creu ffrindiau da sydd yn hynod o dda a ddealladwy o ran fy iechydmeddwl a mae gynno fi bobl i ymddiried ynddynt a siarad iddynt am fy iechydmeddwl. Rhywbeth oedd yn poeni fi cyn dod i'r brifysgol oedd cwmpo tu ôl dy gwaith. Os oedd unrhyw beth yn digwydd dy Covid, o'n i'n poeni o ran os fys ni'n cwmpo tu ôl a how dwi'n wneud yn dda iawn da sesiynau ar-lein. Os ydych chi'n chweched dosbarth neu ydych chi yn coleg a ydych chi'n poeni am dod i'r brifysgol am y tro gyntaf. A dwi'n meddwl, efo'r myf.cymru, mae gennym ni chwydwaith network o bobl cwnselydd, bobl sy'n trafod a gallu cefnogi iechydmeddwl. So, os ydych chi'n poeni am dod i brifysgol, os ydych chi yn mewn coleg neu chweched dosbarth, mae yna bobl yna ydych chi droi at hefyd, cwnselydd neu unrhyw berson os ydych chi'n poeni. Wrth bod chi'n poeni am lle dwi'n mynd i fyw, dwi wedi gwneud penderfyniad iawn, sut dwi'n mynd i cwpio efo byw adre am y tro gyntaf. Mae peer pressure yn dod i fyny lot, enwedig os wych ydych chi'n teip sydd yn yfad lot, a ydych chi'n teimlo bod y diwylliant coleg brifysgol mynd i fod yn ormod, bod y pwysau yna i gorfod newid neu gorfod ffitio mewn. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n dod i fyny lot, really. So mae gen ti elfen y practical o ffindio rywle i fyw a pres, cyllid a bob peth. Mae gen ti elfen yna, ond mae gen ti elfen o'r emosiynau o gadael adre am y tro gyntaf. Hefyd mae'n bwysig i ni sylweddoli na mae gen ti myfyrwyr hun hefyd sy'n dod i brifysgol. Da ni hyd wech yn meddwl na yw'n 18 neu yw'n sy'n dod yn syth o coleg neu chweched dosbarth. Ond hefyd, rhaid ni beidio anghofio, mae yna lot o myfyrwyr hun yn dod i'r brifysgol i wneud astudiaethau, postgraduate yn nyrsio hefyd. Ac wrth gwrs mae gen ti teulu, wrth bod gen ti deulu'n barod, mae gen ti wrth bod chi'n gorfod edrych ar ôl plant neu oedolion eraill yn y teulu. So mae'n bwysig ni sylweddoli na mae oedran y myfyrwyr yn y brifysgol yn gallu fod yn anonadwy i fod yn yso. Ac wrth gwrs mae anghenion i rywun sy'n dod i mewn am y tro cyntaf, yn wahanol wrth sy'n dod i mewn yn 30, 40 i brifysgol hefyd. So mae hynny'n rhywbeth i gysidro hefyd. A wrth gwrs mae'r gwasanaeth da ni'n cynnig yn y rhwydwaith. Da ni'n gallu cynnig hwnna i bobl o bob oedran. Dwi wedi cael client oedd o'n 80 blwyddyn dwytha. Oedd o wedi cychwyn yn brifysgol am y tro gyntaf yn 80, so da ni'n gweithio fo bob oedran. Felly, os chi yn ystyried mynd i brifysgol y mis Mehdi, yn sicr mae'n bwysig iawn i ystyried eich iechydmeddwl ac yn sicr edrych am beth sydd allan yno iddo chi fel myfyrwyr, achos mae yn gyfnod bryderius iawn ac mae yn gallu bod yn gyfnod unig, yn enwedig os chi'n symud o adra i fyw efo pobl newydd a mae'n eitha anodd creu ffrindiau. Dwi'n hynod lwcus achos fi yn berson ofnadwy o hyderus ac fi yn gallu siarad, ond os chi bach mwy swil, mae hynny'n gallu bod yn ffactor enfawr o ran gwneud ffrindiau. Felly sicrhewch bod chi'n edrych allan am yr hyn sydd yna fel Myf Cymru ar gyfer rhoi tips efo iechydmeddwl, rhoi cymorth ac hefyd cael profiadau myfyrwyr sydd wedi bod trwy yr hyn fyddwch chi'n mynd drwyddo ac gewch chi wrando ar beth sydd gyda nhw i ddweud.
hefyd amdan eich profiadau